Ibá Rohingya TV News, aijja 7 tarík February 2017 mongolbaror hóbor. Mastor Nurul Kodor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oktoboror 9 taríkor mazé Mondur mazé óiye dé mamela yiánoré bahana lagaiyóre Bormar hókumotor military adde lundi ókkole Ruáingga musolmanor murubbi ókkolore guli mari mariyóre bekusuri cóhid gorí félaiye dé iín ar Ruáingga musolmanor gór ókkol loóñca mari mari furai di félaiye dé iín ar héndilla Ruáingga musolmanor maiyafuain ókkolore rape goijjé dé, zulum goijjé dé, iínor babote Bormar hókumotor militaryr ofisar ókkolore sára duniyaittún sáza dibolla buliyóre insánor hókolla ham goré dé uggúa dhai zibá niki Human Rights Watch asé, híbattún gotá hailla sára duniyaire elan goijjé dé yián zana giyé. Tóile Human Rights Watch ottún aró yián hoiyé dé, tóile ziyán niki Oktoboror 9 taríkor mazé mamela óiye, híyanor mazé Bormar hókumotor militaryye héndilla gura maiyafuain, 12 bosóijja maiyafuain foijjonto bad nodiyóre maiyafuain ókkolore zulum askar goijjé dé, héndilla morotfuain ókkolore bekusuri guli mari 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 félaiye dé, héndilla maiyafuain dóre gura fuain só mariyóre oinor mazé furai diyé dé, héndilla nize baze gobá sakkí ókkol iínoré saik goríyoré héndilla añára document faiyí en hoiyóre Human Rights Watch ottún héndilla elannama híyanor mazé héndilla leikké dé yián zana giyé. Tóile Human Rights Watch or dhaittún uggúa hotá hoibar ezazot asé dé, zibár nam niki Priyanka Motaparthy buli hoó, híbaye yián hoiyé dé Mondur mazé Oktoboror 9 taríkot óiye dé mamela yiánoré saik goríbolla, taakid goríbolla buliyóre international dhai uggúa mamela iínoré saik goríbolla, taakid goríbolla Bormar hókumote ezazot dibolla buliyóre aroz goijjé dé yiáno zana giyé. Tóile héndilla Human Rights Watch ottún aró endilla hoiyé dé Bormar decór hókumotor militaryr ofisar ókkolore zodi mamela iínor zoriya sáza node dé ói tákile tará aró héndilla pablik ókkolore, musolman ókkolore aró héndilla zulum goitté, rape goitté nobáfibo en hoiyóre zibá niki Human Rights Watch asé, dhai asé, híbattún héndilla elan goijjé dé, elannamar mazé héndilla leikké dé yián zana giyé. Tóile héndilla nize baze deikké dé gobá sakkí loiyóre saik goijjé dé héçe cótor uore maiyafuain ókkolore rape goijjé, ottacari goijjé en hoiyóre lot faiyí en hoi Human Rights Watch e leikké dé elannama híyanor mazé héndilla leikké dé yián zana giyé. Tóile Human Rights Watch ottún aró endilla hoiyé dé maiya góror mazé góliyóre morotfuain ókkolore guli mari kessúre mari féliye ar kessúre oinno mikká kedai loi zaigiyóre maiyafuaindóre síra gorí dhai bañdí loi zaiyóre Bormar hókumotor military adde lundi ókkole héndilla dhai bañdí zulum goijjé dé, rape goijjé dé, héndilla document ókkol faiyí en hoiyóre Human Rights Watch ottún ziyán niki elannama neelaiyé híyanor mazé héndilla hoiyé dé yián zana giyé. Arekkán óilde gotá hailla Bangladecór Tennafuttún duwá manúic nabdoijjar mazé masaite giyé dé héçe Bormar hókumotor border guard luntiye guli mariyóre duizon maincóttun uggúa maincóre guli mari cóhid gorí félaiye ar uggúa manúicoré gáil gorí félaiye dé yián zana giyé. Tóile gulir zoriya mori giyé dé manúic óilde híbar nam óilde Nurul Amin. Tóile zibá niki guli háiyore gáil óiye híbar nam óilde Montas. Tóile guli háiyore moijjé dé híbar bos óiye dé 26 bosór, guli háiyore gáil óiye dé híbar bos óiye dé 25 bosór. Tóile yar agottúno Bormar hókumotor bomanibir military héndilla doriyar mazé masaite giyé dé Bangladecór buçola ekkánore guli maranor zoriya dui tin zon manúic ókkol yar agottúno gáil óilde yiáno zana giyé. Arekkán óilde February 3 taríkor mazé Mongdur uttore 536 lombor Terangor Teramuye Hañzibilor mazé aiyóre faijja manúic ókkolore dhahaiyóre biínna 10:30 bazé Hañzibilor mazé pablik loiyóre Ruáingga musolman ókkol loiyóre uggúa miting goijjé dé yián zana giyé. Tóile miting híba goríyoré baade ar motto biínna 11 bazé Londungor mazé Háñtifara zaiyóre faijja manúic ókkol dhahaiyóre arekbar miting goijjé dé yián zana giyé. Tóile mitingor mazé zibá niki 536 lombor Terangor Teramu asé híbaye Oktoboror 9 taríkor mazé ziyán mamela óiye, iín har zoriya óiye, hone goijjé, tuáñra zano né, en hoiyóre musolman ókkolore héndilla sual hoiyé, sual goijjé dé yián zana giyé. Tóile manúic ókkole añára nozaní en hoiyóre. Tóile Teramuye endilla hoiyé dé ziyán niki Oktoboror 9 taríkor mazé mamela goijjé, híyanor mazé kessú Bangladecóttun aiccé dé manúic asé, ar kessú eçé decór bútoror manúic ókkole ítararé sáti diyóre mamela goijjé dé yián aññí zani. Tóile héndilla farar mazé héndilla gom manúic ó asé, hóraf manúic ó asé. Tóile tuáñra zodi farar mazé héndilla hóraf manúic ókkol tákile tuáñra añárar loi boniyóre hítarar hóbor battiri añáráre do. Toi tuáñra zodi añárar loiyóre zodi no boniyóre táhoto ói tákile, tóile hétunor mazé añárattún gom manúic dóitte hóraf manúic foijjonto tuáñra duk faibói. Tóile hétolla bóliyóre gom maincólla bóli, hóraf maincólla bóli gom manúic duk no faibólla, tuáñra añárar militari ókkol loiyóre boniyóre héndilla hóraf manúic ókkolor hoçé asé nái iínor babote añáráre hóbor do, én hoiyóre Tera Muiye pablik ókkolóre héndilla hoiyé dé yián zana giyé. Tóile Tera Muiye aró endilla hoiyé dé, tóile tuáñrar malsámana ókkol meçir bútore tuáñra lukaiyóro. Tóile añára de asé héndilla hóraf manúic ókkol tuaitó gilé mottor farattún tuáñra gom manúic uddúa beggúlun dái zogói. Toi dái zai baade héndilla nuwa meçi zodi dekíle tuáñra hátiyar ókkol lukai aijjó dé héen tháriyoré añára meçi ókkol furi sailé tuáñrar malsámana ókkol añára lot fai. Kintu tuáñrar malsámana ókkol añárar militari nuané. Tóile añárar militari ókkol zodi aigilé oinno maincé loigilé mottor malsámana ókkol hín militariye lutfat goijjé én hoiyóre tuáñra midiyar mazé, Facebookor mazé, social midiya ókkolor mazé héndilla do. Toi hétolla bóliyóre añára zodi tuáñrar farar mazé gilé tuáñra no dáiyo goi. Tuáñra no dáiyo, héndilla hóraf manúic ókkol tákile, e hóraf manúic ókkol hóbor añáráre do. Tóile añárar loiyóre miliyóre hóraf manúic ókkol iínoré dóra foribó. Tóile héndilla hóraf manúic ókkol zodi no dóro dé ói tákile tuáñra yó duk faiba, añára yó duk faiyum, én hoiyóre Tera Muiye pablik ókkolóre héndilla hoiyé dé yián zana giyé. Tóile Tera Muiye pablik ókkolóttun ar monto yián fusár loiyé dé, e hóraf manúic ókkol iín dóribolla bóli tuáñra añárar militari loiyóre fúañti miliyóre boniyóre ham goríba né én hoiyóre, faijja manúic ókkolé añára miliyóre boniyóre ham goijjúm én hoiyóre juab diyé. Tóile faijja manúic ókkol tuáñrattún mitin baade ki hoibár asé, sual ki goríbar asé, én fusár loiyóre ar faijja manúic ókkolé. Añára musúlman ókkol ehón muraférar mazé zai no farir dé hétolla bóliyóre manúic ókkol ehón háite loite becá bicí duk fai. Toi meérbani gorí añára murar mazé gas tas, bac tac kaçi fari fán, añáráre ezazot do én hoiyóre ar Tera Muiye tuáñra murar mazé zaibolla tuáñráre ezazot di no faijjum, kiyólla éçe añárar militari ókkol asé, tuáñráre gas bac kaçodde dekíle tuáñráre guli maribó. Éndilla juab diyóre musúlman ókkolóre muraférat zaibolla bóliyóre ezazot no de dé yiáno zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.